Tere taas! Täna me vaatame siis sellist rakendust nagu DID ja paari sõnaga, mis rakendusega on tegu. Esialgne eesmärk, kui see üldse loodi, oli ta selleks, et isikuandmete kaitset teostada, pigem sellise näotuvastuse vastu suunatud lahendused. Praegusene fookus on aga tegelikult tehisintellektil põhinevad siis erinevad avatarid ja videoplatvormid. Ja seda on võimalik siis kasutada nii näiteks hariduses, õppematerjalide koostamisel, ärikommunikatsioonis, näiteks virtuaalsed klienditeenindajad või mingid esitlused. Turunduses on võimalik teha personaalseid videosid meedias ja loovtööstuses. Ja tegelikult ta võimaldab siis teha selliseid elutruusid rääkivaid videosid, kus siis kasutate ainult fotot ja häälsalvestist, teksti või häälsalvestist. Ja seal saab siis integreerida teksti kõneks ja teksti videoks. Ja võimaldab ta siis erinevaid keeli kasutada ja aktsente. Et kõik sõltub muidugi sellest, kui suur on rahakott, aga ütleme nii, et mõned seansid saab teha tasuta. Kõige odavam kuumakse on minu meelest 5 või 6 eurot kuus. Nii, ja rakendusse saame sisse siis selliselt, et kirjutame siia reale siis sidekriipsid.com. Lähme siis, teeme Enter ja sattusimegi sellisesse rakendusse. Siin on ka igasuguseid tutvustusi ja nii edasi, lähete login ja saate siis Gmailiga sisse, aga seal on veel võimalusi, kuidas sisse saada. Minul ta juba logib sisse, kuna mul on see rakendus avatud. Nii, ja te näete siis esialgu on selline koduleht, kus on siis erinevat informatsiooni selle rakenduse kohta, aga videot saab luua siis vasakus paneelis videostuudio. Ja algab see siis selliselt, nii ma siin mõned asjad kustutan ära, create video. Nii, create video. Siis ilmub siia ekraanile nii-öelda valge tahvel, kus te hakkate siis seda videot looma. Ja nii, paremale poole on siis selline valge tahvel, kus te hakkate videot looma ja vasakul pool on siis teie nii-öelda tööala. Kõigepealt saate valida siin olemasolevatest mõne avatari, aga võite ilusti laadida üles oma siis arvutist teie isikliku foto. Nii. Ja see avatar tuleb kohe siia avalehele. Nii, te saate seda teha väiksemaks, saate ümber paigutada, saate keerata nii nagu tahate. Siis te saate valida emotsioonid, kas ta on tõsine, neutraalne, happy, õnnelik, üllatunud või kuri. No paneme üllatunud. Siis kas ta on pigem selline tavaline või ta on selline pigem aktiivne, saate teha tema nii-öelda joondust, no las ta olla keskele. Edasi tuleb teil kirjutada skript. Siin on võimalik siis kas trükkida. Siia kirjutame teksti ja kuulame. Nüüd on kurb lugu see, et ta tegelikult siin eesti keelt ei toeta tasuta versioonis, aga mitte sellises, ma ei oska öelda kõige kallimas, aga tõenäoliselt ei toeta. Siin on võimalik tegelikult valida siis erinevate selliste oma selliste häälte vahel, aga minu meelest odavas versioonis või tasuta versioonis siin väga palju variante ei ole. Nagu te näete, siin on siis, ega siin polegi, on võimalik valida siis põhimõtteliselt ta on täiskasvanud, kas ta on siis meesterahvas või naisterahvas ja nii edasi. Ja lisada siis hääl. Nii, aga praegu ilmselt see Emma hakkab rääkima. Saate kiirust lisada, no vaatame. Ma teen natuke pigem aeglasemalt ja arvestage, et te kuulete täpselt nii, nagu see inglane räägiks. Ja siin allpaani osas saate siis kuulata. No nii, mitte midagi aru ei saanud, nii et see variant väga hästi ei sobi. Nii, aga inglise keeles saate hakkama. Ja siis võite valida audio
ja record audio või laete üles. Kui teil on juba salvestatud tekst, siis laete üles ja kasutate. No meie salvestame, nii et ma loen siia siis mingi teksti peale praegu. Tere! Minu nimi on Mare ja mina soovin teile tutvustada, kuidas töötab Studio DID. Mis sellega teha saab, missuguseid taustusi siia saab lisada, milleks see kasulik on. Vaatame erinevaid versioone ja vaatame, kuidas seda siis ka pärast alla laadida. Aitäh! Nii, nüüd läheb hetk aega, ta salvestab selle. Nii. Ja nüüd saate siit kuulata või saate juba siit kuulata nii-öelda oma selle rea pealt. Tere! Minu nimi on Mare ja mina soovin teile tutvustada, kuidas töötab Studio DID. Mis selle... Panen praegu kinni. Järgmisena saate lisada tausta. Kas mingi värvilise tausta, kas mingi sellise olemasoleva. Noh, ma ei tea, kuidas me siia kohandume, eks ju. No, kuhu võiks... No ja ega siin väga... Siin on igast põnevaid, ühesõnaga saate ise siin mängida sellega. Noh, paneme siia arvuti ekraanile, tõstame kuidagi niiviisi. Teeme siis sellise. Keerame ta siis ikkagi tagasi. Nii, vaatame, kuidas ta siia arvuti ekraanile. No nii. Nüüd vaadake, et see valge taust häirib. Siin on võimalik remove background. Kustutame tausta ära. Nii, hetk läheb aega. Rahulikult. Nüüd ta peaks selle tausta ära kustutama. Nii. Ja see vajab nüüd kannatust. Vahepeal vaatame, nii, kustutas ära. Näete, nüüd ei ole juba erinevust. Nüüd nagu räägiks siit arvuti ekraanilt. Siin saab vaadata siis, mis tüüpi siis see ekraan teil on. Nii, nüüd tausta vaatasime, teksti saate nii valida siis. See on Mare tervitus. Nii. Paneme siia siis mingi. Nii. Font size saab siin siis väiksemaks teha. Nii. No ühesõnaga saate ka mängida, las ta praegu olla. Siin on võimalik mingeid kujundeid lisada, aga noh, siin on teil juba selline mängimise ruum, et ärge laske julgelt oma fantaasial lennata. Nii, ja tegelikult ongi kõik. Kui olete kõik ära teinud, teile meeldib, siis generate video. Aga arvestage, et kui teil on tasuta versioon, ta iga kord, näete, ta ütleb, nii, sellele peaks panema nime. Mare, oih, kus läks? Ahah, siin ma panen nime Mare video. Nii, generate video. 25 sekundit ja tegelikult mul siin nii-öelda kaks kreditit võtab ära, 35 jääb järgi. Mida pikem video, seda rohkem võtab ära. Nii, ja generate. Ja nüüd jälle ootate natukene. Nii, see toob praegu reklaam. Selle ma kustutan lihtsalt ära ja ta tekitab siia video. Näete, siin on praegu nii kaua, kuni ta kerib. Ma näitan, mul on terve hulk erinevaid videosid siin erinevate teemadel tehtud. See pea peaks olema võimalikult otse, et te peate mängima sellega. Et selline see viltuse peaga ta väga ei toimi. Et mida otsem on foto tehtud, seda paremini ta töötab. Muidu hakkab, nii nagu mul siin on, kisub pea viltu ja lõug viltu ja siis üldse prillid jäävad paigale ja pea liigub ära. Nii et te saate tegelikult, ise peate katsetama.
Nii. Ja nüüd ta ütleb, et on edukalt valmis ja nüüd saate siin vaadata. Vaatame, mis siis siin tuleb. Tere! Minu nimi on Mare ja mina soovin teile tutvustada, kuidas töötab Studio DID. Mis sellega teha saab, missuguseid taustusi siia saab lisada, milleks see kasulik on. Vaatame erinevaid versioone ja vaatame, kuidas seda siis ka pärast alla laadida. Aitäh! Nii, ja siin on siis näete võimalik kohe otse siia link võtta, kopeerida link, on võimalik seda siis muuta nagu juba uut, et teil lähevad uued krediitid, on võimalik kustutada, jagada ja kui tahate, siis saate siis download ida oma arvutisse ja siis saate juba ise oma arvutis kasutada. Põhimõtteliselt ongi kogu info. Nii et näete, minul siin all on kirjas, et mul on veel 33 krediitit järgi, et kui te avate uue või tasuta versiooni, siis te näete, palju teil neid krediiteid on. Muidugi, kui teil on mitu Google'i kontot, siis saate mitme Google'i või teiste kontode pealt teha, nii et saate proovida ja katsetada. Või siis, keda väga huvitab ja saab tööalaselt kasutada, siis on võimalik kasutada ka tasuta versiooni. Nii et aitäh kuulamast ja edukat kasutamist!